Asl seti, nomenaus is rapresentantis. Sa Regioni Sardigna donat disponimentus nous in su setori de sa sanidadi. A pustis de sa nòmina de is cummissàrius nous, at donau mandau a dònnia rapresentanti de sa sienda de mirai a intentus spetzìficus segundu cantu cumandat s'assètiu de su sistema sanitàriu regionali noeddu. In sa melloru, at pretzisau s'assessori Luisu Arru, sa Asl seti at a depi torrai a calificai sa banda materna infantili e s'àrea chirùrgica. Ariseru, in Carbònia, s'est tentu cun is sìndigus su segundu atòbiu de sa cunferèntzia provintziali sòciu-sanitària apariciada de su commissàriu straordinàriu nou Antoni Onnis. In s'atòbiu ant nomenau a is rapresentantis de sa cunferèntzia, su presidenti est duncas Francu Porcu, sìndigu de Bidda Mastraxa, su vice-presidenti Antonellu Pirosu, sìndigu de sa Baronia, secretàriu Àngiulu Deidda, sìndigu de Domusnoas. In is duus atòbius, Su comissàriu at postu piessinnu in s'abisòngiu de depi fai unas cantu scedas. Cuatru spidalis funt medas, punnaus a s'assètiu beni fatu, afortiendi is domus de sa saludi. In Giba funt acabendi is traballus po amanniai su poliambulatòriu de is curas primàrgias. Asuba de is boxis chi in is diis passaus girant asuba de de una possìbili serrada definitiva de chirurgia, Onnis at acrarau chi su repartu de su Santa Bràbara at a essi bonificau de su fogu chi dd'at arruinau de pagu e torrau a oberri. In su CTO, strutura in bia de recualìfica e ammànniu, s'at a fai unu logu aposta po sa chirurgia. Punnaus a assegurai servìtzius de atzivu e de atùliu. Cummissàriu nou in s'ex provìntzia de Carbònia Igrèsias. Sa Giunta regionali at nomenau unu commissàriu nou a sa ghia de s'ex provìntzia de Carbònia Igrèsias. Est Giorgi Sanna, sessantaset'annus, inginneri de Casteddu, ex dirigidori de s'Enas. Sanna nd'at pigau su logu de Roberto Neroni, chi fiat intrau in s'istadi de su duamillaetrexi. Su commissàriu nou at giai cumentzau cun unus cantu atòbius cun is primus tzitadinus de su territòriu po inghitzai cun is fainas de apretu chi is sìndigus ant sinnalau, scolas, traballu pùblicus, ambienti e viabilidadi. Crònaca de su Sulcis Igresienti. Su mesi de Donniasantu passau, in Santadi, un'operaia de sessantadus annus de su logu aiat denuntziau a is carabineris chi disconnotus nd'aiant prelevau de su bancomat milletrecentucincuanta eurus. A pustis de is averiguadas de is carabineris, fatas castiendi is filmis arregistraus de su Bancu de Sardigna, ant scobertu chi s'autori de is prelievus fiat unu piciocu de bintises annus, parenti de atesu de sa fèmina. Sa fèmina est abarrada spantada candu at scobertu su fatu e immoi depit detzidi chi denuntziai a s'òmini. Carbònia, Politzia Munitzipali in avolotu. Is cunsilleris comunalis de Carbònia, Giuseppe Meletti e Roberto Gibillini, ant presentau un'interrogada a su sìndigu asuba su stadu de avolotu de su personali de Politzia Munitzipali. Un'interrogada nàscia de is noas in s'imprenta chi fueddant de chi is segretàrius regionalis de su Sindicau Unitàriu Politzia Locali e sa Secretaria Aziendali Cisl ant mandau una nota a sa Prefetura de Casteddu asuba sa situatzioni chi bivint is vìgilis. In sa nota, is sindacaus ant denuntziau sa fichidura e sa billada chi portant is vìgilis a cumpilai verbalis chi no iant bolli fai po podi aici amanniai su tanti chi intrat in sa càscia gràtzias a multas po su mancau arrespetu de su còdixi de s'arruga. In prus is sindacaus si chèsciant puru de is cunditzionis de su stàbili innui is vìgilis traballant, chi mancat de seguresa. Is cunsilleris narant grais meda custus fatus chi andant averiguaus e pedint a su sìndigu de Carbònia de spriculai asuba is fatus. Regioni, mesa asuba mudòngius climàticus. Sa Giunta bogat a campu fatus nous po ponni fronti a is mudòngius climàticus in Sardìnia e a is consecuèntzias in s'ambienti, ativendi sa mesa de coordinu intrassessoriali po ndi bogai su pranu de fainas cun s'assessori a s'ambienti e dda billai. Assegurendi s'unioni intre is diferentis polìticas territorialis, paesagìsticas, ambientalis, sanitàrias, produsidoras e de protetzioni civili, sa Giunta regionali at aprobau sa delìbera proposta de s'assessori Donatedda Spano, chi ponit in campu is fainas asuba is mudòngius de su clima. In custa manera benit afortiada e assetiada sa faina regionali chi punnat a circai maneras po s'arrangiai ananti de is mudòngius climàticus. Regioni, arredusida dirigiduras generalis. Sa Regioni arredusit is dirigiduras generalis. Tresi bogadas, intamis chi nascit sa Dirigidura Generali de is Servìtzius Finantziàrius chi ndi boddit sa Diretzioni Generali de Arraxoneria e Programatzioni. In custa manera si cuntrollat mellus su gastu pùblicu. Cun d'una delìbera proposta de s'assessori a su personali e fainas generalis Giuanni Mario Demuro, si funt tramudadas unas cantu cumpetèntzias in su guvernu de sa Presidèntzia a is assessoraus. Sa dirigidura generali de sa Presidèntzia at a tenni una redùsida in su nùmeru cumplessivu de is servìtzios e at a donai a is assessoraus unas cantu cumpetèntzias. Is espròpius po nai de is chi s'at a ocupai s'assessori a is entis localis, intamis chi su de su traballu at a andai a sa in matèria de servìtziu tzivili sardu e natzionali. S'assessorau a s'istrutzioni pùblica s'at a ocupai de sa consulta de is giòvunus, su de sa sanidadi, de is assòtzius de promovidura sotziali, paris a su miradori de sa poburesa.